jalan pulang berazam dengan cara mengelilingi kampung untuk menghalang bala. Apakah hal tersebut ada dasarnya atau pernah dilakukan oleh para sahabat ketika datang bala dan wabah? Na dalam hadis nyang barangkasoe baca lam, "Allahumakfinal bala, ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama," uroe Seulasa. Nyan han meurumpok bala jih sampoe Seulasa ukeue. Tapi khusus beungoh Seulasa, ya, beungoh Seulasa uroe nyan. Baca enteuk, "Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama." Nyoe amalan para habaib na geutamah, "Ya Allah," tujoh goe. "Allahumma ya kafiyal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama." Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ulang lom. "Allahumakfinal bala, ikfinal bala qabla nuzulihi minas sama." Ya Allah, ya Allah, ya Allah, tujoh goe. Ha, nyan na lam hadis. Peue saboh nyan, nyan hana teuingat lôn lé keu hadis, tapi amalan nyan maklum man lam kitab Ratib, nyoe lam Ratib Atas na seubut, "Ya Latifan lam yazal." Memang beda nyoe lam wirid buku Abuya, "Ya Latifu lam tazal." Nyoe lam tarekat Yaman kan lam tazal, hana kitab nan lam yazal. "Ya Latif lam yazal." Wahai Allah yang Maha Latif, lam yazal, yang tidak pernah hilang, selalu, ha, selalu ada. Ya Latif lam yazal. Ultuf bina fima nazal, innaka latiful lam tazal. Ultuf bina wal muslimin. Meunyoe keu hadis atau amalan sahabat hana teuingat, tapi meunyoe lam para habaib nyan biasa lam Ratib Atas nyan kalon. Nyoe Ratib Adat hana, lam Ratib Atas na. Ratib Atas na dua, lam Ratib Atas na dua boh, na Ya Latifan bi khalqih lam na. Ha, padum boh.